Gadan ang 52 anyos na dentista makalis na aksidenteng makabanggaan piglulunadan kaining bihikulo sa sarong poonin kahoy sa Barangay Santo Domingo, Sitio Mate, Vinsons, Camarines Norte, alauna 20 nin hapon kasuudma. Sa impormasyon, tulos man kutang nirespondihan kan MDRMO Labo asin PDRMO Camarines Norte ang biktima asin ipigdara pa sa ospital alagad mantang pigbubulong, binawian ninin buhay alas 6 nin banggi kan parehong aldaw. Po dito sa sa may sitio Magti, nakatulog po ito si doktor. Kaya po yung sasakyan niya nag-serve po papunta dun sa kabilang shoulder ng kalsada at nagbangga po sa puno yung kanyang sasakyan. So after po nung accident, nakausap po naman po ito si doktor nung nag-responde sa kanyang MDRR Labo at nasabi niya pang po na napa-indip siya kaya bumangga yung sasakyan niya. Sigun sa paturag kan Vinsons Municipal Police Station, gikan daet Camarines Norte, pasiring kutana ang biktimang si Dr. Jeffrey Pabico sa Labo, Camarines Norte. Alagad inabot nin pirot na nagresulta sa insidente. Record ko namin dito sa part talaga ng Santo Domingo, madalas yung aksidente dyan, lalo nung wala pang mga street light. Pero ngayon, dahil may mga street lights na siya, na nalimitahan na yung aksidente sa gabi, kaya lang may mga ilang-ilang pa rin pag-araw na kaya ng pangyayari kahapon. Kahit maliwanag naman, yung mayroon pa rin nangyaring aksidente. Huli kay ni, liwat na nagpagirumdum ang otoridad urug na sa mga motorista kung inabot nin pirot mantang nagmamaneho asin dai na kaya pang magmaneho para mientras na munang magpahingalo nga ni makalikay sa peligro. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laarni Miranda.